Ya, memang tujuan untuk kebahagiaan aneuk. Tamintalah lakoe aneuk nyang memang kiban cara untuk masa depan jih. Tetapi hana munafik cit bagi geutanyoe ureuëng tuha. Dikarenakan taraf udeb geutanyoe ka meunengah ke atas, jadi tingkat jeulamé untuk aneuk pih ka pasti dabek lah. Wibawa ibarat jih, ya kan? Ya, paling tidak meunyoe troh-troh nyang biasalah, ureuëng nyang aneuk-aneuk muda biasa, nyang mungkin walaupun jih pekerja keras, tetapi hanya seorang anak petani, aneuk ureuëng gasien, han level ngon geutanyoe. Kenapa kan? Geutanyoe taraf udeb ka tinggi. Paling tidak geutanyoe ka memiliki rumoh lagak. Oh, lian lom rumoh ka meutingkat. Ya, paling tidak na lah moto nyang tari saboh bak garasi. Ha? Oh, lian aneuk pih ka lheueh tapeukuliah bak jurusan-jurusan, mungkin ya jurusan-jurusan nyang luar biasa lah. Jadi taraf udeb ka meningkat lah. Jadi untuk jeulamé pun nyan ka na patokan. Ya, mungkin meunyoe geutanyoe tayue gasien, mungkin jeulamé aneuk nyan paling-paling ya sekitar ya 25 manyam lah, 25 manyam. Tetapi dikarenakan taraf udeb geutanyoe ka meunengah ke atas, nyan ka beda. Paling ubit 50 ataupun 55 manyam. Ataupun 60. Nyan pih tuah eu ilée mantong, ngon peue jak. Nah, cek profil latar belakang ureuëng nyan, cek mandum. Nah, ban. Tetapi beuna teupeu, mak-mak mandum-mandum, mi-mi mandum, ureuëng chik mandum, ka? Terkadang kekayaan ureuëng jinoe, apalagi aneuk-aneuk muda jinoe, kekayaan jih ka memang nampak secara kasat mata. Moto mewah, ijak bak rumoh droeneuh, mungkin ngon Pajero ataupun moto-moto nyang berkelas lah. Phon-phon. Kedua, keulhée, keupeuet mungkin jumbo ijak rumoh. Nyan apabila aneuk droeneuh ka peugawée, nyan SK ilakée lom. Tak SK teuh ada peuduek bak bank. Ya, ban. Pertama, geutanyoe memang tak inginkan untuk kebahagiaan aneuk geutanyoe. Yang kedua, pertimbang gengsi pih na geutanyoe bacut, karena memang taraf udeb ka meningkat. Ya, pastilah kan. Alhasil, arah hasil, 25 thon janda. Ka na aneuk saboh. Watée ka janda, sekalipun kaya, hana masalah, adak meuhana jeulamé pih jeuet. Hana tuah jeulamé keudeh, bak ka janda, peue lom jeulamé man. Ha? Ha, bahasa ka na keusah nikah mantong ka jeuet. Habéh cerita. Ya kan? Itulah realita. Ya, mungkin meunyoe memang salah ataupun beutôi, ya, lôn lakée meu'ah, ya kan? Tapi memang lagée nyan.